Tikulandani nonse pano pa Ulalo Online TV komanso pa VNV Media TV mu program ya Youth Insight. Youth Insight ndi program imene timakhala tikucheza ndi achinyamata osiyanasiyana komanso imakhala tikukambirana nkhani zokhuza achinyamata zimene amakumana nazo moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndipo msiku lero tikhala tikuwunikirana komanso tikukamba ubwino okhala wachinyamata opa Mulungu kapena kuti wachinyamata opemphera. Ndipo mu program ya lero mukhala ndine Samantha Mmana koma sindikhala ndekhayi, ndikhala ndi mzanga amene ena nonse mukumudziwa kale ndipo mubakhala pomwepo mumuone azitchuleka dzina. Monga mmene ndinanenera muja mu program ya lero sindikhala ndekhayi koma ndikhala ndi mzanga amene akhala kutifotokozera ubwino okhala wachinyamata opa Mulungu kapena kuti wachinyamata opemphera. Ndipo azitchuleka dzina. Takulandira. Tathokoza kwambiri Samantha. Chabwino. Mongoti kumbusa ndizokuti naye akukudziwa kale koma dzina lako ndi ndani? Chabwino, ine ndi Kenan Savala kwamene mukuonera program imene koyamba ine ndi Kenan Savala. Mbuyo muti makhala limodzi akhoza kumanda baunena kuti sukhala bwanji. Mwina iyi ikhoza kukhala mwina program yosiriza kuoneka mu program imene mukhala mukuona nkhope zina kuphatikizapo nkhope ya Samantha ndi mwina ndisifotokoze modelo. Chabwino. Ndiye tiyambe ora. Iweyo tikamati kuopa Mulungu kapena kuti ukhala munthu opemphera nanji wachinyamata how can you define it? Okay, in simple terms ndikhoza kufotokoza kapena kupanga define kuopa Mulungu kapena una ukhala munthu wopemphera in a sense that wachinyamata kapena kuti munthu wina aliyense pamene tikukhala choyambirira umanena kuti you should understand kapena kuti you should acknowledge kuti as a human being munthu amene ukhala pa dziko lapansi you should acknowledge kuti unalengedwa ndi Mulungu wakumwamba choyamba. Chachiwiri you should acknowledge kuti God who is the creator ndi amene ali in control of everything. Ukadzionera kuti God ndi amene ali control of everything, then you see unena kuti ndi wankulu amaona china chilichonse amapezeka pena paliponse chilichonse chimene munthu amachita chimakhala chikusogozedwa ndi Mulungu wakumwamba. That's when amene umayamba nokumvera zimene akufotokoza. Ifana kuti we all know unena kuti through his words Bible amatiuza nena kuti ngati fe anthu tiwena tizichita izi anayika malamulo tizisatira zimene zonse ngati anthu mu nthawi ina yonse imene anthu akhala kuyambira Adam and Eve kufikira pano amene anthu tinachulukana timakhala ndi pali zinthu zingapo zimene timasatira zimene Mulungu wakumwamba amafuna kunena kuti anthu azichita. So doing whatever Mulungu wakumwamba akutiuza nena kuti zichita tinganene kuti ndikuopa Mulungu, but not kunena kuti tikakamba kunena kuti kuopa Mulungu anthu ena amene akhoza kupanga define kunena kuti kuopa fear kuti tizinjenjemera tikangomva zina la Mulungu wakumwamba kamene ngoza kunena kuti pali Mulungu wakumwamba tizinjenjemera ndi kuti tizichita kuopa kuchaona kuti ndisapangezi kuopa kunena kuti Mulungu wakumwamba andipanga zakuti ndisapangezi ngati kale kumakhala kuti munthu kachimwa ndi kuti nthaka imang'ambika kupeza kuti munthu umalangidwa pomwe ndi kuti sikuti uope Mulungu kunena kuti mwina nthaka ing'ambika kuti ndimwalira kapena china chosakhala mwene chindichitikira, komano uope mompasa ulemu. Mu Chingerezi chomveka amakamba nena kuti reverence, kuzipereka komanso kupereka ulemu kwa Mulungu wakumwamba. So kuopa kumene tingafuruze kumene koko, koma ukangopa nena kuti ndikuopa kuti ndidzaotchedwa pali nthawi zina umayesedwa nena kuti mwina moto kulibe, wina angokuza kuti moto kulibe ndi kuti siyakopa Mulungu. So umuope Mulungu komanso zikhale connected ndi chikondi kuti ukukonda Mulungu wakumwamba. Chabwino. Kubwera kumbali ya kupemphera khala wachinyamata opemphera ndizoti zinthu ndi chimodzi koma achinyamata ambiri masiku anamanena kuti kupemphera ndi kwa makolo, kupemphera ndi kwa azibusa okha. Ndiye iweyo ngati wachinyamata ukuoneka kuti umapemphera
uthoti fotokozera kuti ndi ubwino wanji komanso kufunika kwanji kukhala wachinyamata opemphera. Pali ubwino wambiri komanso pali kufunika kwambiri umene kungati pange achinyamata kukhala opemphera. Mmene wafotokozera nena kuti achinyamata ambiri amazimva nena kuti ineyo mwina sinafike pochimwa, ena mwina amatha nena kuti iweyo ufuna ndiuso nena kuti upita kuchalichi ukalapa chani, kapena nena kuti iweyo mmene uli wachinyamata bwanji upanga zimene zakuluakulu achinyamata ambiri amakamba zimenezozo. Koma to be honest, wina aliyense mmene mafotokozera nena kuti tonse we are all God's children, tonse tinalengedwa ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba amapanga we hold us accountable kuchili chonse imene tikuchita. Tikumbukira nawo kuti pali verse imene makamba nawo kuti makamakaso kwa achinyamata kuti kondwera ndi unyamata wako, sangalale chine chonse imene mtima wako upanga, komano amakamba nawo kuti dziwisa unena kuti Mulungu adzanena nawe mlandu. In so doing, if you take with that verse in mind kuti ngati Mulungu wakumwamba adzanena nafe mlandu, choyamba ngati feyo tili achinyamata koma sitikupemphera. Kupempherako tingati kambena na kuli magawo osiyanasiyana iti kuli kuyankhula ndi Mulungu wakumwamba directly, pamene ife tili mwina ndizosowa zathu tikumuuza Mulungu wakumwamba, kayi tikungomuthokoza chabe pa zimene watipasa zimene ife timasowa koma tazipeza, tikuyankhula ndi Mulungu wakumwamba ndi kuti pamene tikupemphera. Komanso pali nthawi zina kupembedza kumene anthu amati kupemphera tikupita kukachisi kukapembedza Mulungu wakumwamba, kumene kuchaso ndi mbali imodzi imene ili yofunikira kwambiri kwa achinyamata. Chifana kuti tikunyamuka kupanga congregate ndi anthu ena kukalimbikitsana, chifana kuti anthu ena amati bwanji nditha kumwe kukhala ndekha mawapemphera ndekha, komanso pali kufunikira kupanga worship together ngati wachinyamata. Ndi zapezeka nena kuti achinyamata ambiri nthawi zina timati chabwino ndimapemphera ndekha, mwina palibe chofunikira kuchopita kuchali chokapemphera. Ayi ndithu ngofunikira, chifana kuti achinyamata amayenera kuti ali ndi mbali yoti akayigwire ucheche machechi osiyanasiyana ukatumikira mnjira zosiyanasiyana. Kumbali ina tikhozanso fotokoza nena kuti kupemphera pa iwe wekha wachinyamata ndikufunikiranso kwambiri, ifana kuti kumakupewesa zinthu zambiri ngati wachinyamata, timakumana ndi mayeso ambiri, komanso timakhala ndi mavision ambiri, timasiyana ndi akuluakulu amakhala nawo kuti are living their lives, ena mwina anapanganso mwina ena retire ngati kuti moyo wa dziko lapansi anagwira ntchito, anapanga retire, anapanga maziko, koma achinyamata amakhala ndizokhumba zambiri na kuti ineyo ndifuna zafikire izi. So kauna kuti wachinyamata iwe sopemphera wagwa muvuto sikupemphera, pamene kuti ufuna ukwanise maso pinyana koma sikupemphera soyankhula ndi Mulungu wakumwamba, ndiona ngati nena kuti umaphonyana ndi zinthu zambiri, umaphonyana ndi madalitso. So in short, mwachidule nkozongofotokoza nawo kuti kukhala achinyamata opemphera umathandiza ifana kuti ngati munthu ukupemphera Mulungu wakumwamba kuti akupase ntchito umayipeza yabwino ndithu imene ukufuna. Kaya upemphera kwa Mulungu wakumwamba kuti akupase upeze wachikondi, bwezi lako na kuti uzakhala naye moyo wako wonse, amakupasa adi munthu ena kuti uzakhala naye moyo wako wonse popanda vuto lina lililonse. Chabwino. Iweyo as a youth onena kuti umapemphera, how would you differentiate between God's word ndi mayesero asatana kapena kuti satana? Because malemba amanena kuti Mulungu amapasa, komanso satana aso naye akaona opportunity amathanso kupasa chinthu kumaonesa ngati kuti chichokera kwa Ambuye. So how would you differentiate between God's word komanso ma motives a satana? Pali mawu amene amakamba nena kuti mwina ndi zipatso zawo muzawadziwa, right? Mwina of course sangakhale directly an answer to your question, komano somehow akuzopanga apply, chifukwa kuti pali nthawi zina umatha kuona nena kuti ichi ndi chabwino ndithu ndakhala ndikupemphera nena kuti ineyo ndipezezo ndi zabwino, koma the way chikubwerera I think there is a question mark. I should see kunena kuti kodi ichi chikuchokera kwa Mulungu. Ndifotokoza pawiri pali zinthu zina zimachita kuonekera direct kuti izizi sizikuchokera kwa Mulungu. Pali nthawi zina zimene munthu ukusowa ntchito edi ndi someone okay ndipeka chisanzo kwa if you are a lady ndi ukufuna ntchito and then wafika pa malo olembera ntchito, there is a male employer amene mwina akukuza nena kuti mwina iwe kuti upeze ntchito bwanji titatere ndiwe kuona nena kuti njira iyi siyo yenera koma nene ntchito imene mafuna icha ndimeneyi. So pamene ukhoza kuona nana iyi sindidaliso imene ndimapemphera icha ya of course ineyo ndimapemphera kuti ndifuna ntchito andiyita nadi kuma interview komano ndi zimene akundiuzazi I think ndikuyenera ndi ndipange zimene zizi kapena ndidaliso cha ndimenewu kapena ndikane ndidikirebe kwa Mulungu wakumwamba. So pamene umasiyanisa tena kuti
ichi ndi chabwino, ichi chichokera kwa Mulungu, ichi chichokera kwa Mulungu. Komano pali zinthu zina pali ma situation ena amene umakumana ndi zinthu zicha zonena kuti you are not so sure zinthu zimene zikupanga demand izo amene chikukuuza nena kuti uchite chicha ndi chikuona kuti nchabwino monga amene ufotokozera nthawi zambiri Satana amavala ngati ngelo akuunika so atha kubwera ngumako zitha kubwera ngumakuonesa ngati nawo kuti ndi zabwino bwino ndi pamene pamafunikano kupemphera pacha chifana kuti Wachinyamata ukhala sudalira kupemphera zinthu zambiri zimakhala zosayenda mmene mafotokoza kuyamba mbuja kuti munthu ukakhala kuti umapemphera ndi kuti umakhoza kupewa zinthu zambiri. So in this case wakumana ndi chinthu china chake choyamba ndifotokoze na kuti wakhala kuti ndiwopemphera it is your habit kuti umapemphera china chake ngakhale chikhale choti Satana achita kuzemberako umathabe kukhala ndi ka sense kena yonena kuti I think ichi chibwani ndifusire kwa Mulungu wakumwamba, so you pray about it kuti ichi chikuoneka ngati chabwino. Lord, help me to understand kuti ichi chidi ndi chimene ndikukhanitsa kuti ndi chimene chocho kapena kuti give me a sign. Nthawi zina anthu ena they even ask a sign kuti give me a sign kuti ichi chidi chachokera kwa ine sinachokera kwa Satana njerekeza sikuti ndikukayikirani. Even m'Bible twanapo zitsanzo zosiyanasiyana nena kuti Ambuye ndiso bwanji kuti ndi inuyo nthawi imene Ambuye makamaka Mulungu wakumwamba mayankhula ndi anthu direct anthu ena mafunsa even a sign unena kuti ndiso bwanji kuti chachokera kwa inuyo. So with a sign amazaonena kuti ndi zimene zayendera muja ndi mmene mumu. So in short tikhale ndi mtima opemphera kunena kuti kodi izizi zimene ndikuona zizoyera kwa Mulungu kapena kwa Satana. In today's fast-pacing world, standing out is a key. Business owners want to reach new heights? Partner with V&V Media Solutions Limited to create captivating arts. Musicians want to elevate your sound? Record stunning videos and audios with us. At V&V Media Solutions Limited, we offer a comprehensive range of services including photography, videography, screen printing, branding services, live streaming events, audio recording, public address system, video production, audio production, event coverage, multimedia design, installing security surveillance systems. Contact V&V Media Solutions today on 0884 704 072 or 0980 073 505. You can also follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, V&V Media Solutions Limited. Let's amplify your brand and elevate your sound. Wafotokoza bona ndithu ndipo point yako ikutibweresa ku question ina yonena kuti ndi ma scenarios anji amene Wachinyamata angaonetsedi kuti uyuyudi ndo padi Mulungu. Ndifunsa bwino kwambiri fana kuti pali nthawi zina zimene ngati Wachinyamata pamene tikuchita zinthu zosiyanasiyana we get carried away ndi zinthu zimene malo amene tili mfati wanafusa za ma scenarios osiyanasiyana anthu ena amene when you are in Rome do what the Romans do. They would iweyo when you are surrounded ndi anthu amene akuchita zosakhala bwino ndi kuti iweyo so umayenera umazivona na kuti ineyo ndichite zimene zozo. So Wachinyamata amene ali wopemphera, Wachinyamata amene ali wopamoyo asatengere nena kuti what majority is doing, because then Maria the majority never wrongs komano zimene sizoona chigulu chimatha kulabisa ngakhale kuna kuti anthu ambiri akuchita izizi iwe Wachinyamata pali ma scenario ambiri amene even you can be the same kwalalikira anthu aja through zimene uchita. So mwina wapeza Wachinyamata akumwamowa achita mwina makhalidwe osayenera and they are telling you now that just join us. You would okay, maybe if you can't defeat them, join them. No, you can't join them. But minozona like that's bigger. But masinario ngatamino you Wachinyamata ukumayenera unene uonesere na kuti I cannot do this. Ngakhala fambira uchita izi. Ineyo kumasini kutani sindi kuchita zimene zizi. So that is one point. Mwina point ina kuzokana kuti pamene Wachinyamata uchita ma decision osiyanasiyana pamene ungaonekera na kuti iwe ndi munthu wopa Mulungu. Ndimafuruza kuyamba kujanena kuti pamakhala chisanzo chena kuti you are looking for a job, you are desperately looking for a job. Ndiyo kuona na kuti I don't have a choice. Zimene ndikuzwa nawo ndichitezi
sizoyenera ine komano ineyo I have no choice. Maybe God will understand. No, God will not understand kuti uchira choipa kuti upeze zabwino. You have to wait upon the Lord. But anthu ena apanga miss my chances ambiri in life chifana kuti amafuna achite zinthu zabwino. So that scenario ndiofunikira kwambiri kwa Wachinyamata uone na kuti ineyo ndikufunikira chinthu chichi kwambiri moyo wanga komano ngati zimene ndikuchitazi zikhala against my conscience kuti na sinachite zabwino. I should not do this. Komanso nthawi zina my choices ena ngati kuti when you're choosing your marriage partner but nthawi zina zake because anthu ambiri akuyang'ana zimene zozo iwe so you get carried away unena kuti oh kodi anthu ambiri ngati Nyamata kodi anthu ambiri amayang'ana kuti mkazi azioneka motero basi I should go for that. Kapena ngati nsikana kodi anthu ambiri akumayang'ana ka for example ndalama angofuna Nyamata ndalama inenso ndikuti ndingopeza Nyamata ndalama osayang'ana chinthu chimene chofunika kwambiri na kuti mwamuna amene ndiopa Mulungu kapena kuti mkazi amene ndiopa Mulungu. So Wachinyamata ambiri mbali mascenarios ambiri talephera ifeyo kupanga defend our moyo wathu auzimu iti our belief tazisi yawo kuchifana kuti timafuna tipange ma choices ena ake in life. So zimene ziyazo zimatipanga unena kuti zimatika mavuto osiyana. So pa ma scenarios osiyana mwachidule pena pale kusema mine ife tikuyenda amakamba unena kuti we should be someone in the shoes na kuti pale kusema tikuyenda ife anthu azona Mulungu akumwamba. Azona munthu opemphera azona Wachinyamata opemphera muchina chilichonse. So pali mascenario ndi ambirimbiri mmene wafusira komano in short nikuzonena kuti muchilichonse Wachinyamata azoneka unena kuti uyuyu ndi ndiopa Mulungu akumwamba. My points amene wapanga raise ndabwino ndithu komanso just to add za marriages kuti when choosing a life partner zimafunika kuti umafunika before kumupanga approach munthu umafunika kupita pamaso pa Mulungu kufusa kuti Ambuye is this person indeed the one you made for me? Because marriage you see about what you are feeling good ndimankonda kanjani but kabena maonekera kombateka andioneka bwino kwambiri Anyamata amene ndioneka of course mafuna makhala munthu oneka bwino koma zimafunika so sakale qualification qualification yambere ikhale nina kuti is his destiny or is her destiny aligned to my destiny? Yes. Ona kuti tiendera limodzi mwizinthuchi komanso is it God's will komanso tikupanga chinthuchi kuti tizimulemekeza Ambuye kuti because marriage is not about anthu awiri. You have anthu kaya ana amene azabadwa anthu aja kana azakabadwa maso azakhala pa inuyo kuti mukupanga zotani. So it's very much important kuti kumasankha munthu onena kuti akuthandizira to fulfill your destiny. When I say the purpose moyo muno Mulungu pomulenga munthu pokulenga pondilengene anampasana purpose yake. Then when choosing umafunika kukhala very much careful when choosing. So coming to the next question here, iweyo as a youth, komaso with the points that you have raised above it, what's your advice to the youth? Okay, my advice is simple. Whatever you are doing, Bible magamba mbukura miyambulena kuti whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy mighty. Imapitiza wina unena kuti pamene munthu akamalira kulibe kuchita zosiyana kumano as long as you are alive, do whatever you have to do. Chilandira chiti chonse tena kuti mumalira kayai you be alive kuti kufikira siku mene Yesu Kristo akubwera azapeza Wachinyamata amene God will be proud of nena kuti namwika Wachinyamata uyo kudziko wachita zinthu zonena kuti ineyo I'm well placed. Sitingachite exactly mene Yesu Kristo anachitira afika pana kuti Mulungu atanena kuti this is my beloved son in whom I'm well placed. Komano because I feel ndikuesayisa Bible sema foroso njolena kuti ndikuesayisa I feel because kuchita zinthu zabwino. So there is this song imene manisangasa kwambiri ya Amy Grant amakamba na kuti generations chile chimene feel timachita tiziganizira sonena kuti generations to come will reap what I sow. So I can sow curse or blessings.
nde amapereka example in that song ya Adam and Eve kunena kuti they sinned awiri koma here we are now tikumana ndi mavuto osiyanasiyana because of sin ya munthu mmodzi imene anachimisa wina kufikira kunena kuti generations to come akumana ndi mavuto osiyanasiyana. So zimene ziyazo zimakhala zikuyenda ineyo monga ngati wachinyamata ndapanga ma decision olakwika umafotokozadi mmene mafotokoza kunena kuti zimakhoza kupanga affect mwina ana amene akubadwa. So achinyamata amene tipanga ma choices athu ngati first tiopa Mulungu, ngati first tikhala nyamata opa Mulungu kapena sitisokoza Mulungu akumwamba mchili chonse, we may end up kupanga affect anthu ena amene they are coming. Ngakhale sakhala anathu, ngakhale makolo athu kumene papa chama kambana kuti nkhoyo zodyana zimapota apo zimapeza nawo kuti apanga failment sino sakhala bwino ngani sikana tango we rushed into marriage mwina tisanafufuze bwino mwina because of material things and then we end up being divorced tibwera ku nyumba makolo athu mwina they have the responsibility yaikulu they are failing kutithandiza ifeyo kapena iso mwina ifeyo we are desperate mwina tasilidwa mwana maka akazi tipakhala vulnerable tasilidwa mwana because of decision amene tinapanga nde timapeza kuti kuzipanga justify bwanji ine ndiyambe kuchita chilidwe oyenda kuti ndizithandiza mwana bwanji ine ndiyambe kuchita izi for kuti ine ndizithandiza mwana fana kuti have responsibility zonse zabwera ifa chani ma choices amene ife tinapanga sinasogoza Mulungu akumwamba sinaope Mulungu akumwamba. So to make it short tingonena unena kuti whatsoever ife tikuchita nyamata we should make sure that we should do it to the glory of God. Ndipo I love that point when kuti whatever we do we should do it to the glory of God. Ndipo it's very true. Ndipo amene oti moyo si wathu ndiwaiki Mulungu. So as a youth imafunika ndi kuti everything we do we should do it for the Lord himself. Koma samene kuti we should commit our works to God. So ine ndithokoze kwambiri kuti unapeza mpata ndithu kuti ticheze tikambirane komanso tiunikirane ndikufunika kotani kuti wachinyamata akhale opa Mulungu komanso okonda kupemphera. Ine sindathokoza kwambiri na kuti malo kuti ticheze mpulogalamu yathu ya siku layo ndikupita sonena kuti amene akuonera pale pano amulanda Samantha mana nena kuti akhala naye mpulogalamu imeneyi ine ndanyadira kwambiri. Tathokoza. Umutu ndi mmene tinachezera ndi Kainan mu programu yathu ya lero imene timawunikirana komanso timakamba za ubwino okhala wachinyamata opa Mulungu kapena kuti wachinyamata opemphera. Ndipo wafotokoza zinthu zabwino ndithu. Ndipo I love my points amene wapanga raise Kainan. Ndipo ndizofunikira kuti wachinyamata wina aliyense azikhala munthu opa Mulungu kuti Mulunguyo azitidalisa komanso atithandizire moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komanso ndi bwino kuti wachinyamata uzipemphera sizoti kumusira kwasira abusa okhayi koma iweyo personally you need to pray because prayer is what keeps us moving forward. Prayer is what keeps us going doing whatever we want to do. Komanso it helps us to live accordingly to his will, to God's will, that is. So amena kuti you have to pray until you become a prayer itself. Ndipo mmene timacheza ndi Kainan anena sozonena kuti ife ngati achinyamata komanso ngati munthu wina aliyense situpanga target wachinyamata yekha komanso kaya akuluakulu kaya munthu wang'ono timafunika kukhala a sermon. Mmene timakhalira moyo wathu timafunika kuti anthu aziona ukulu wake wa Mulungu, aziona Mulunguyo. Chabwino umu ndi mmene tamalizira programu yathu ya lero ndipo siku lero mnali ndine Samantha Mana kufikira so siku lina bye bye.